Amen. Tapuji Tuhatta, marhite ede nomor tolu, mulai sian ayat sada sahak rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian natu mapalangit dohot tanaon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadahon badaku dopak bangson naso daulat roha, sai palua maau sian bawa si ulahon si pototo dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo aku, tongos mahati ronmu dohot hati koranmu, akan namano guau. Pataru au tu dolok hat badionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi jalah hudok hami mau liate tuho. Ala ni saluhut binahenmi.
Patuh pahon hangulon nami, sedongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong natinonmu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami hut madok moliate tuho. Asa olo hami manghuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga nisaluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat nyonro di saleleng-meleleng na. Amen. Maredehita. Patik dihita di minggu tasadarion, ta buat mai sian patik na parjolo dohot patik paopaton. Ujaha hami ma dihita. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi kanonmu jalan dang jadi sumanonmu. Manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongon. Rodi na di bagasan aek na di toruni tano. Yang gotunggabe si sobbaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Aihona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna. Patik papaton. Ingot hamu ma pabadiaon di hari minggui. Di nonomari maulah hamu nasa siulonmu. Alayang guari papituhoni. Ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangulayang go nasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di nonomari do di top padebata. Langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari pepituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Songonima sahana atong rap mangidogogo mahita tu ado panirbata. Laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami. Mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Maredehita. Tari
Otima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha midah matean ni pardosa mulak manian parjahati tu madikot dalana asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alan I ubahen hupangidohami. Saya sudah timatorutorum asa unang mangonai be tuhami. Saya sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringok Tuhan sesani dosata. Romahamu asa mangolu todimuna ninna Tuhan jawaba. Tung surara rado samuna songon abit bunga dap-dap botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubah gabe songon hapas do muse. Hasangapon mana di debata na di gijang. Amin. Marede kita. Patik dihita di bagasan mingguan, dibuat mai sian buku rom bidualu, dibuka mai sian ayat onom saharodi ayat 10 sada. Hujaha hami ma tajaha ma marskap soring, hami ma na parjulu. Ai hamatiado haroan ni daging, alai hangoluad do jala hadamiod do anggo haroan ni todi. Alai dang tarholomon debata akka parroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangolodo todi alani hati goran nang pe pamatang alani dosa. Songon di masakna mertua mana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marete hita.
dakon maha porsiatai songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mata tarpajal do ibana dihau pinor silang na tua tubano torung na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihalat Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tapi kema eden nasionarahon ni punguan ina kamis dilanjut tomatu ama Jeriko.
Tapi kema tik-ting nama ragam di Huriatta nasa minggon. Salam. Selamat hari Minggu, mari kita salut. Tapi huti umat titin nama ragam ima di Minggu tanggal 22 Maret 2026 dapat jolo guar di Minggu. Guar di Minggu ta sadaur ima Minggu judika lapatanna luluhum ma'ahu ali jahuba. Topik Minggu debata mengalih di hanguluan. Dapat jolo dapat dua on kelompok kortu par Minggu di tanggal 20 Maret 2026. Pukul 7.30 ina Hanna, ina Deborah, NHKBP. Pukul 10 gabungan AMA, ina Kamis, NHKBP. Pukul 10 pitu ina Esther, Dohot, and Harmonix. Dapat ulun ibadah Minggu ima di pukul 7.30 WIB di tanggal 20 Maret 2026 naneng ro kita memakai bahasa Batak. Napa paton amplop resort. Di Minggu ta sadarion patupot tado papung amplop tu resort tapasa Mei di pelian napa 2 tahun. Napa 5 tahun danak na sorang. Nah di hari Senin di sia Maret 2026 di bahasa-bahasa tuhat tado sada danak bawa di keluarga ni amata Gutur Manurung Inang Mariani Kristin Boru Hutapea. Alamat Gang Albarka 2 Ertesia Uresia nomor 14A Kelurahan Jati Jajar masuk sektor Betania. Hipas do danaki suangsoni nang natorasna. Ruas daftar ulang. Dari Minggu ta sadaron nung agabe ruas keluarga ne baru ni Huriatta ima keluarga Roni Karsip Hulu Inang Yera Yanti Batubara dosa da anak pondasida dan nasida terdiri dari alamat nasida Jalan H Atap nomor 101N RT 5 RW 11 Tugu Cimanggis Depok masuk ke sektor Judea. Na papituhon ruas napidda. Mamuk Minggu sadaron nung kapidda sian Huriatta keluarga ni Amata Budi Harto Lubanggaul Inang Dimayati Boru Siregar sian sektor Galatia. Nasida pidda tu HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi. Na pawaluhon bajar panitia parheon seksi perempuan. Dari Minggu tasarion dipatu panitia parheon seksi perempuan do bajar lahu mendukung dana pelaksanaan sudah kegiatan parheoni. Bajar berupa bahan kebaya, brokat, kain soket, sarung set, sudah mahita sahuria lumobi perempuan mendukung kegiatan ini. Napa siahon tik-tik berbagas, tik-tik perjolo. Nah yang majalo pasu-pasu pardongas saripio ma Dolly Septianto Sitorus, anak ni Amata bisa Sitorus, tubuh ni Inata Jojor Boru Siaturi, alamat Paboran Asri Blok A Tolu nomor 31 RT 2 RW 8 Kelurahan Pabuaran Mekar Cibinong. Huria HKB Cibinong Resort Cibinong San Sektor 10 Sada. Dot Orwana Lidawati Tumanggor Boruni Amata Sanji Tumanggor. Tubun Inatta Dharma Boru Manalu. Alamat Kapung Jati Jajar Naterman RT 7 RW Tolu Kelurahan Naterman. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tar pasu-pasu dari Sabtu tanggal 4 April 2026 di HKBP Cibinong Resort Cibinong. 10 sana nomor 10 technical meeting lomba parheon seksi perempuan. Di hari Senin ima di tanggal 27 Maret 2026 dipatu pada technical meeting tu sudah peserta lomba di parheon seksi perempuan di Huriatta. Husunggul hami matu sude peserta sian sektor dohot panitia asare tama dohoti acarai masuk mulai pukul 10 WIB. 10 sara pembekalan Dewan Diakonia HKBP Distrik 28 Deboskap. Di hari Selasa tanggal 24 Maret 2026 dipatu pada pembekalan Dewan Diakonia HKBP Sa Distrik 28 Deboskap
wilayah Depok, Bogor, Sukabumi, maringana di HKBP Cimanggis, na niulun ni Kepala Departemen Diakonia Amang Pendeta Eldarton Simbolon. Acara dimulai pukul 10.30 WIB. Laos marhite umma khususoi hami tu sudah pengurus Dewan Diakonia doh seksi-seksi di Dewan Diakonia doh perharado asareta madohoti pembekalani napa 10 tahun pertengahan sektor. Di hari Selasa tanggal 24 Maret 2026 sektor Korintus nani Jabui BPH sektor Judea di keluarga ni F Manulang Inang Boru Hutagalu, sektor kanan keluarga Wegultom Inang Boru Manurung, sektor Efesus di keluarga Desu Libong Inang Boru Surbakti, sektor Galatia keluarga UR Agian Boru Simbolon, sektor Filipi keluarga Penadadap Boru Butar-Butar, sektor Philadelphia di keluarga El Manulang Inang Boru Simbolon Nahinan Las Dipatupa Pangapulion. Di hari Rabu tanggal 25 Maret 2026 sektor Sion dibagas di keluarga H Siregar Boru Stidaun, sektor Betania dibagas keluarga P Majuta Boru Stopul, sektor Roma keluarga S Purba Inang Situa M Boru Raja Guguk, sektor Nasaret keluarga H Butar-Butar Inang Boru Saturi, sektor Kolose di keluarga M Hutagalung Boru Nababan, di sektor Bethlehem BPH mulu alamat taberang pada cara narong dihita. Pasapul toluhon kunjungan kasih punguan ina Kamis. Di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026 di Patu Papunguan ina Kamis ni huriata kunjungan kasih tu panti asuhan bersinar na didampingi ni uluan ni huriata Ima Amak Pandita Alup Tasman Nababan. Doh calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang. Sapulopat program Dewan Diakoni Seksi Pendidikan. Seksi Pendidikan ni huriata Patu Paut motivasi belajar dot 2 pelepasan kelulusan kelas onom SD, kelas sia SMP, dot kelas 12 SMA SMK. Di Patu di tanggal 20 Maret 2026 di gereja. Masuk mulai pukul 10.30 WIB. Pendaftaran nunga dibuka sejak tanggal 2 Maret 1 Maret 2026. Pendaftaran boleh melalui link barcode sian warta jemaat. Napa 15 bibel doh bukede. Radero nang bibel doh bukede di huriata tu akarus na nang manuhor boleh ma dipesan melalui perhalado dot harga 200.000 per pix. Nomor 10 ralat pilihan. Ralat pilihan bulanan sian keluarga JP Lubang Gaul Inang Borstorus Imasan sektor Korintus. Tersurat pilihan tu tahun 2025 sati kosna tu tahun 2026 do. Nomor 10 itu torok ni ruas nama dohoti per minggu di tanggal 15 Maret 2026 gudangna 783 halak. Dapat 10 luhon ruas na ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak. Ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita doh perhalado HKP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran doh pernikahan ima di periode tanggal 27 sampai tanggal 20 sia Maret 2026. Hatani debata pasikop pelas niroha nunga tersurat di pesalmen seri 130 sia ayat 10 turu 1 saplopat. Ai hodo namano pa akapiaku di tonu hodo ahu di bagasan bortian ni dainang. Madok molate ma ahu tu ho alani surung ni pabahenamu di ahu. Na sumurung do akka jajedeamu jala takas itu tu doi di tadda rohaku. Nomor 10 sia pilihan iurat diakoni sosial ni huria. Torok na pasaton iuran diakoni sosial ni huria di bagasan minggon gudang na 30 sada kakak. Jumlah 8.250.000 rupiah. Pilihan bulanan gudangna 30 kakak. Jumlah 7.325.000 rupiah. Kewangan ni huria. Tu huria 16.722.925 rupiah. Tu pembangunan
1.220.250 rupiah. Sentralisasi 11.710.325 rupiah. Jumlah 20.801.500 rupiah. Molotung arong pilihan na so tercatat manang salari redaksi pilihan ni asa dihubungi matu parhalado radio hami padenggaton. Mauliati mahupasat hami tu sudiru asnauk pasahat pila bulanan na dot iurat dia kondisi sosial 1 bulan Maret 2026. Dot hamulateon tuak kana so pasahat dope tengok maamang inang makarikoton pasatot sama ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi na so hujahon hami suang songoni manang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR nang rade di bangkut tabe songoni matiting na masa do si pamasa di tongatong ni hrata sari pas tuhat tame pilani be sangat di gorna maulate. Tapi kema ede nasional rahon ni naposo bulung ni huriata. Marede mahita huhut papungu pelean na perjolo dohot na paduahon. Oh
Ale Jehovah debata aman amin nama kusomba hubuji hami marita namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Melate male Tuhan disude dengan basam na hupak kilala hami satu partikianon dinaboy hami dungo sian poduman nami cara dipakai ho diparingga solak kanami ale Tuhan. Lau manuba mamuji pasangan peguarmu di minggu sadarion. Satu kenari neku bagi hami mahatam ale Tuhan. Parbisuki man apa som na pararaton barita tutunga-tunga nami suang-suang ni akaruas mupe pasar maton di perbadia turohan ang pikiran nami ala nungara de hami tumangion hatam walan mangasaon anak Tuhan Yesus martangnya kami tuho amin. Urian itu hata nagabe turpuk jamita di hita di minggu judika sadarion imana nenek sen Hesekiel bindu 37 memuka maisan ayat sada 1 ayat 14 Hesekiel 37 ayat sada 1 ayat 14 tapa ihut-ihut mari bagas rohat tabi dungi songgo ma tuau tangan ni Jehovah jala ditogio nahu haruar marhite-hite ton di ni Jehovah jala di paulon ahu di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolmana mate dungi ditogio ni banau mamolus sian lambung nasida tuk humaliang gabe idama godang situtu mararahan di atas sisik ni rurai jala idama masak situtu do luhut nai jadi ni naibana matuau ale anak ni jolma atehe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion gabe ni kuma ale Tuhan Jehovah hodo umbotosa. Jadi ni naibana ma tuau manurirangi ma ho tu taringot tu akka holi-holion jala do honomu ma tu nasida ale holi-holi akka namasaki tangihon hamu ma hatani Jehovah songono do hatani Jehovah tu akka holi-holion idama ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu asa mangulu hamu jala ahu mangalehon tu atas hamu akka urat-urat do patubuon sibuk di atas hamu jala ahu mambayan hamu markuling-kuling huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu asa mangulu hamu asa tung di tanda hamu ahu do Jehovah jadi marurirangi ma ahu songon naung tinonahon itu au jadi dina manurirangi au Roma sada suara jala idama masa suara namar ngos-ngos gabe masih topotan ma akali holi ganup tudongan na dungi hubereng ma gabe idama nunga maruraturat nasida jala tubuh sibuk jala leap kuling-kuling di atas nasida alai dang adong dope anggoton di bagasan nasida dungi ninna ibana matuau manurirangi ma ho tutondi manurirangi ma ho tutut ale anak ni jolma jala do honomu ma tutondi songono do hatani Tuhan Jehovah Roma ho ale tondi sian desa na opati jala mangulus ma ho tu bagasan halak na binunuon asa mangulu na sida jadi manurirangi mau songon na tinonahon nai aku gabe Roma tondi tu bagasan nasida jala mangulu nasida laos diojakon pat nasidai parduan parangan apala na bolon sahalidoi dunginin na ibana musetuau ale anak ni jolma aka holi-holion sandok pinoparni Israel doi idama aka nasida mandok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami di bahini manurirang maho jala dok matu nasida songono do hatani Tuhan Jehovah idama ahu mangukap tano mamuna jala ahu mabon hamu nakko sian tano mamuna hamu ale bangsoki jala ahu manogion hamu mula tu tano Israel jadi tadaw muna maahu do Jehovah ia dung hukap tano mamuna jala hubon hamu nakok ale bangsoki sian tano mamuna ahu huhut mangalehon tondiku tu bagasan hamu asa mangulu hamu
jalaahu mambain hamu marhasonangan di tanomuna. Asatung di tenda hamu, ahu do Jehovah namandoki, uhud mabahetsa nina Tuhan Jehovah. Ido sahatna. Horas madita salutna. Shalom. Marapakirima majo amang dok dainang. Kita sapalah dulu kiri dan kanan kita. Itu kan? Ta salam majo tada di malas niroah kita di minggu judikaon. Itu. Kita berikan senyum yang terbaik sebelah kiri kanan depan belakang kita. Iya. Aledang pola saat tujulu. Tu situ itu kan? Siapa tahu pasona kuro anak sampai di jalan situ ane jolo dang pola. Kiri kanan saja amang dok dainang. Iya. Berikan senyum yang terbaik di minggu yang baru ini. Nunga sudah? Sudah semua membagikan sukacitanya pagi hari ini. Iya. Mulai rarang do pernah keribut di Sungguli, itu kan? Tapi yang jarang do pernah keribut. Dang bete. Sudah. Terima kasih mak. Mulai tema amang dok denang, kita sudah berbagi sukacita pada hari ini. Amang dok dainang turpuk tasadarion, tema kita topik ta di minggu tasadarion ima debata mangalehon tondi hanguluan. Tuhan pemberi nafas kehidupan. Hamu kadongan nani haulongan di bagas satu hata Yesus Kristus. Mari kita turpuk tahun, mari kita topik tahun adong suku-sukun turohatta. Hiadu hita makilala amang do dainang nunga putus asa situtu di ngoluta sonarion. Pasti hati. Gak mungkin gak pernah itu kan? Jalamang do dainang jojo kita hona paru kilon na berat, itu kan? Pasti kita selalu menghadapi pergumulan-pergumulan yang berat. Entah itu masalah ekonomi amang dok dainang, entah itu perselisihan di antara dongata, bahkan mungkin adong perselisihan di tonga-tongani keluarga ta. Nama bain merbada yang begitu besar membuat kita mungkin dang marsyatoan sajabu, dang marsyatoan khobar jabu dot akapunguan. Jala mungkin adong do jojot kita merasakan amang dot dainang melanda sahit na membaik kita gabe mandate, na membaik kita gabe madili moloroh sahiti mungkin sakit yang buah sama ikoro sa ito tu hita nama ben hita gabe dang madate gabe hita madili di permulota ale amang do dainang marhite-hite turpukta sadarion marhite-hite mingguta sadarion ima minggu judikaon nama relapatan lului maha persyaku carilah keadilan ale debataina lului maha persyaku ale debata napai ngoto kita doa mang do dainang di tengah-tengah hasus sudah ni Golgota di tengah-tengah kerapuhan kita di paingot kita adong do debata narade manguluson hosa hanguluan nei baru tu hita ada Tuhan yang senantiasa memberikan pengharapan-pengharapan baru di tengah-tengah pergumulan hidup kita. Dang luason di bata hitamang do dainang mate di bagasan ni orbuk. Dang di palos di bata hita, dang di palos ibana hita bergumul sendiri. Ai ibana do di bata na mangalehon tondi hanguluani. Ibana ma di bata na mangalehon pakirimoni pengharapan baru di tengah-tengah pergumulan hidup kita. Amang do dainang molotaida turpukta sadarion Hezekiel mungkin coba matarimangi lakani parurirang Hezekiel nauji amang do dainang dibuan di batado ibana tu sadarura ini naki sebuah lembah nagok huli-huli ni jolma akan mate namarserakan sebenarnya amang do dainang pangukaponon mabaritahon kondisi ni bangso Israel hatiha habuangan di Babel. Bagaimana situasi bangsa Israel di pembuangan Babel.
ditiki amang dok denang nunga hancur be Jerusalem, nunga hancur bagas di joron ibata jala nunga gabe hatoban nasida di luar ni halak. Secara politis amang dok denang dot spiritualitas nunga makilala mate nasida dang holan partondion HP saya kira pamatang nasida pe mate alani paru kiloni dang holan luat nasida nasega mang dok nenang alai makilala do nasida nunga sirang jala di tadikot debata nasida nunga di tadikot debata nasida. Allah tidak memperhatikan, Allah tidak peduli lagi kepada mereka nina nasida jala di Babelia mang dok denang dang adong be marga di bangsoi ngararat sudah terpecah belah, bahasa pun sudah diasingkan dan oleh sada be bahasa sudah banyak bahasa dibain hati hai jalaga be pungan ni halak na terbuang mana sida bangsoi naso marpakirima be tu de bata kondisi na mateon ma amang dok dainang na di patuduhon de bata tu Hesekiel aka holi-holi na masaki ima gobaran ni sandok pinopar ni Israel na mandok nunga masak holi-holi nami nunga mago aka pakirimon nami nunga sungogo nami makilala do nasida mang dok dainang nunga gabe tidak berguna menjadi sampah sejarah nasida naso dietong halak be nasida mereka tidak diperhitungkan orang bangsa-bangsa lain jala hapor sukon nasida mang dok dainang nunga sahat mendarah daging nunga sahat tu holi-holi nasida nunga habis pakirimon nasida tu debata alani pergumulan nasida keputus asaan mereka amang dok dainang panurirang Jesaya di jauh gabe parhalado di tonga-tongani ruas na mandate panurirang Jesaya dipanggil panurirang Hesekiel dipanggil di tengah-tengah jemaat yang sudah kehilangan pengharapan kepada Tuhan di leo debatado tibana pangukapon marhite tondina naking amang dok dainang laho pataridahon huaso ni debata marhite hite tondina laho pataridahon huaso ni debata na lobigogo sian hamaten naking imam marhite-hite gubaro naking holi-holi na mate di rura naking dison mamang do dainang naeng di batu di bata tu si Hesekiel sungudia huaso ni debata marhite parniahapan naborat naking onma nagabe dipakai Tuhan laho pagogohon bangso Israel hatihai ia huasona di hangoluan dan terbatasi di tanoman nang kehancuran sejarah dison ma parngoluan na ibarui dimulai bahwa kuasa Tuhan tidak terbelenggu tidak dibatasi oleh kematian dan sejarah yang hancur amang dok dainang jala disomma dimulai nakingin na pernguluan na baru di bangso Israel di habuangan jala pangukapono namang dok dainang dimulai tiki dibuan Tuhan Hesekiel naking turura naguk holi-holi hal na perjolo na diidai Hesekiel 5 holi-holi nanunga masak si tutu holi-holi na mungkin nga 30 tahun koring bakena nunga rapuh nunga kropos holi-holi na mang dok dainang nunga masak si tutunin na secara logika mang dok dainang molo nunga masak si tutu holi-holi secara nuaeng nunga liling mago sana jala mustahil be molo idok naking mangulu mula mangulu bakke mula manguli holi-holi gabe daging na baru alai di tonga-tonga ni hamatian amang dok dainang di suku debatado si Hesekiel naking aliane ni jolmanin na boy do pe mangulu aka holi-holion molo menruta aka amang dok dainang molo di suku debata tu hita songoni tabereng aka bakke aka holi-holi molo mangokal holi hita ro hata itu hita boy do pe mangulu bakkeon holi-holion ado alusta
Pasti secara logika, secara duniawi, berpikir kita kan, tak mungkin. Nggak 10 tahun gabe ngadang binoto be di dia sendi-sendina di dia holi-holinan asing tidak berurutan. Alai aha madidokon si Hesekiel mengalusi. Alai jebata hodo na mangatusi ina. Di Hesekiel tidak menggunakan pemikirannya secara duniawi ini. Alai dia tusi do debata bahwa Tuhan memiliki kuasa yang lebih besar dari apapun. Tuhan bisa melakukan apa saja yang sesuai dengan kehendaknya. Jala ido jala dia tusi si Hesekiel do hagalen ni julmay amang do dainang. Maka anak king dokon molo secara tapi pikir naking moli dokon boy do menguli-huli secara pemikiran manusia tidak akan bisa lagi. Alai Hesekiel melampaui botai mana rohani di bata. Molo hodo ali Tuhan tarulam doi budo di beko ahna masa di tengah-tengah nami. Amang do dainang marhite turpuk tahun ada firman yang menggerakkan naking. Hesekiel mangatusi dia tusi mana hagalen ni jolmai mangalusi di bata di dokon hodo na botosa. Aluson mamang do dainang na patuduhon haporsion ni si Hesekiel na masay bagas na mandok hanguluan dohot hamatiani holan di tangan ni di bata sajo dangadong bedalan ni hanguluan do hamatian holan sasada di bata. Di luar itu tidak ada yang sanggup melakukan itu amang do dainang. Imana dipatuduhon haporsion ni si Hesekiel di tonga-tongata sadarion amang do dainang. Diso kita mengalului hasitongan. Ia hamalumon nasitong amang do dainang. Imam dimulai sian haporsiota na mandok holan debatado na margogo patupahon na terjadi di bagasan ngoluta. Ikon adong do haporsioni parjolo dibangun sian derita. Baru mamarhite-hite para medis, marhite-hite ubat dipakai debata mai lahu pamalupok kita. Alai hati hamarsai tita dang togu haporsiota madele kita. Dengan cara apa Tuhan memberikan kesembuhan dengan kita? Alai ni amang do denang mula rope paru kilo ni diajak kita tetap mahita porsia tu debata bahwasanya Tuhan yang mampu menjadikan segala sesuatunya dalam hidup kita. Amin. Porsia mo ita mang mula dong pe sahid di pamatang ta taha porsia may tadokma holan debatado na bui patupahon na so terjadi di bagasan ngoluta. Bahwa Tuhan yang memegang kendali atas hidup kita. Masa pihak kasai don la asing debatado yang berkuasa atas itu semua. Amang do dainang dang dung disuruh Tuhan si Hesekiel manurirangi bangsoi tuak kaholi-holi on ma nariko situtu taida mang do dainang molo hatani debata na mangula di ngoluta pasti adong perubahan. Ketika firman Tuhan bekerja atas hidup kita pasti akan ada perubahan. Perubahan yang dimaksud jangan langsung instan begitu saja langsung menjadi lebih baik. Alai perubahan yang dituntut di sini adalah yang selalu ada progresnya, ada langkah-langkahnya. Mololam toguha porsiota berarti kita harus siap dibentuk. Dibentuk bukan langsung jadi dibentuk begitu saja. Alai ko siap do kita dibentuk, dihancurkan muse, dibentuk, dipature muse, ima nama ben lam toguha porsiota. Dan olas hali dibentuk, ditumbuh untuk kita menguatkan, menumbuhkan iman kita. Alai melalui proses-proses yang panjang. Imana king marhite-hite aka pergumulani, marhite-hite aka parukiloni. Ima nama bain lam tugu haporsiota molo tapasahat sudei di bagasan amata debata. Amang dot dainang nani haholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. On mana paingotok kita marhite turpukta sadarion nang penunga mardaging ning nanaking sude nunga muba rupani holi-holi gabe hera rupani jolma alai dangadong dope hosana
dang marhosa do penasida, dang mongulu do penasida. On mana pa ngotok kita, boy do hita amang do dainang mardaging, boy do hita mar organisasi na dinggan, boy do hita marbagas joro nauli, alay amang do dainang molo swadong hosani de bata di tonga-tongata, molo swadong hosani de bata di aka lingkungan kita, aka parngulota, dang adong hosani di bata di tonga-tongata di bagasata, sudei akan nataulay amang do dainang sahira bakke na king may lengkak do holi-holina, lengkak do sude aledang buhay bergerak sahira bakke ima digobarhon tuhita amang do dainang sadarion molo marsar pehita aledang adong ton di purbadiye di tonga-tongata, dang adong ton di purbadiye di parsaurata, dang adong ton di purbadiye di tonga-tongani keluargata. Kita seperti mayat hidup. Tidak ada aura yang menyenangkan, darong dame lasni roha di tonga-tongata. Alay amang do dainang marhite turpuk taon diajak kita asa talului ton di dini perbadiai. Kita biarkan roh Tuhan itu bekerja dalam segala hidup kita, bekerja dalam segala pekerjaan kita, apa yang kita lakukan. Biarkan roh kudus itu yang memegang kendali, menuntun kita dengan apa yang kita lakukan, menuntun di tengah-tengah keluarga kita, di aka persekutuan kita, aka pungata, muladong tondii di tonga-tongata mang do denang, mulu disuruh pe melayani dang melayani alani lahu pabalgahon dirina. Melayani bukan untuk mementingkan dirinya sendiri, alai lahu pagherbakon hatani di bata, lahu pagherbakon di bata di tonga-tongana. Kita melayani bukan untuk memegahkan diri sendiri, tapi untuk memegahkan Tuhan Allah. Molo adong naking ton di purbadiai di ngoluta. Amang do dainang tanpa ton di debata naking, kita holan diibaratkan seperti mesin yang tidak berjiwa, ibaratkan mesin yang tidak ada bensinnya. Boy mengulu le medat-edat kan. Kita diibaratkan amang do dainang molo sadong ton di ni purbadia di hita sahira mesin naso berjiwa, naso mengulu. Itu nama baik kita mang do dainang disuruh Tuhan ma Yeheskiel lahu manurangi tu hosa naking hosa partondion asa masuk tu bagasan dagingi, asa masuk tondi itu daging tak, asa unang holan dagingi, holan daging holi-holi di hita, alay adong ma tondi masuk di hita. Dalam hita turpuk tasadarion kita diajak bagaimana cara kita asa taparohon tondi purbade di ngoluta. Unang mahita mang do dainang secara struktur fisik kita lengkap, alay dangadong roh purbadia tidak ada tondi hanguloni di ngoluta. Kita seperti mayat yang tersusun rapi. Jala gedung gereja penamegah amang do dainang atau karir kita pun yang mapan tanpa ada hadiratnya, kita hanyalah mesin tanpa jiwa. Alai marhita hita turpuk ta sadarion, marhita hita minggu judika sadarion, kita diajak unang holan padagingota na lengkap. Alai ikonadong do tondi purbadiai na karejo di daginta. Kita jadikan, kita undang Roh Kudus untuk menuntun kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena kita amang do dainang, kita memerlukan esensi kehidupan dari Sang Pencipta. Karena kita, oleh karena itu amang do dainang, kita harus bergantung mutlak pada Roh Allah. Kita harus bergantung sepenuhnya kepada Roh Allah. Ala ido nama baik kita margugo lahu mengadopi akasi taunota. Kemudian namang do dainang ado sudah tujuan ni pertondianon. Ado tujuan na. Ima asa taboto amang do dainang ise do debata. Asa taboto ise debata. Iro ko naking diturpuk taon molong nga di hatoko tu bangsoy ditada nasida ma ise debata yang berkuasa atas hidup mereka. Molo taulah hono sudia amang do dainang tatada ma debata.
Kita kenal siapa Tuhan yang memegang kendali atas hidup kita. Sude akka hamalumon na tajalo dang laho membaik kita sombong amang dodenang. Sude akka rezeki na tajalo, sude akka karir yang kita terima dot lan na asing dang gabe membaik kita sombong. Alai di pasa debatai tu hita mang dodenang asa tatada do debata. Jala marhite ngata tada debata tapakke ma akana sude na di titik ni debatai marhite-hite hamalumon na tajalo, marhite-hite rezeki na tajalo, gabe berkat tudong at tajolma. Marhite-hite hamalumoni, boy mata pa reakot tudong at tajolma, bahwasanya Tuhan Allah yang menyembuhkan. Bagaimana enaknya namar Tuhani, nama baik kita malum siya nakasahita. Buhado taburi namar Tuhani, na mangaleon aka rezeki yang berlimpah kepada kita, na mambendenggan ngoluta. Ima nagabe tanghangoluan amang dodenang atihang atabo to tabuni martuhani boy mahita pararaton gabe berkat tudong atta jolma jala marhite-hite terpukto namang dodenang. Adong tulu hal yang harus kita renungkan bersama, yang mungkin bisa kita pergumulkan bersama. Imana parjolo ikon marsigatu kita tu debata. Kita harus mengandalkan firman Tuhan di tengah-tengah keringnya kehidupan kita. Ikut marsigatung hita tu debata di tongah-tongani hagogutani di sude aka pergumulani songon Hezekiel na manurirangi tu holi-holi na masak. Songon ipe hita amang do dainang pabuahon janji ni debata di atas di parnguluota. Kita harus mengandalkan Roh Tuhan, firman Tuhan dalam segala pergumulan kita. Unang taluas parkiloni amang do dainang mabahen hapor syauta gabi hohom. Unang tabaen tapalowas akap parukiloni laho manegai hubungat tatu debata. Alai marhite-hite akap parukiloni amang do dainang lam tuguma hapor syauta lam jonok mahita tu debata. Tiki songonon naso adong bedalan amang do denang terus ma hatahon hatani Tuhan. Ketika kita sudah di jalan yang buntu, ketika kita sudah di masa-masa tidak berdaya, marilah kita kembali ke firman Tuhan. Kita dengarkan, kita andalkan firman Tuhan. Ai di bagasani hataido amang do denang adong huaso nam paluaho kita, adong pakirimon nai baru na mabahen hanguluan nai baru tu tonga-tongata. Na paduaho namang do dainang ikon taakui do yang ngolu taon iko gatung situtu tuton di perbadia. Jojot do hita amang do dainang pature ngoluta marhite-hite gugota sadiri. Kita hanya mengandalkan kekuatan kita sendiri untuk memperbaharui kehidupan kita, memperbaharui rumah tangga kita, dan tak asahon debata. Ale marhite ta padenggan sude marhite-hite gogota, marhite-hite pikirata, marhite-hite hepeng ta artata, nang marhite-hite hapistarata. Alai marhite trupukona mang do dainang tabo todo narikot naurikot di hita nuaing ima hosa partondion nasian debata. Naurikot ima hosani debata asa unang sia-sia akau lautai. Apa yang telah kita terima semuanya penting. Alai yang lebih penting adalah Roh Kudus yang mendiami hati kita masing-masing. Amang do dainang tanpa adong tondi perbadie di ngoluta sudena tadapoti terasa hampa. Mamora pehita denggape ngoluta alai sahira adong nahulang di ngoluta moloso tapangasahon ton di debata di ngoluta. Alani amang do dainang tapangido mah hosa hangulun ne baru siganup sogot holan di bagasan tangyang ta tuadupan di debata. Biarkan Roh Kudus yang menuntun segala kehidupan Bapak Ibu Saudara. Yang terakhir amang do dainang dijauhi hita gabe pembawa pakirimon. Ala nunga tahi pakilalahon
hosa nai baru naking ton diperbadiai, kita diajak untuk memberitakan kabar sukacita itu tuak kadong atajolma. Tabuan akka pakirimoni tudong atajolma. Di portipi nagok barita na burukon nuaing amang do dainang, kita dituntut ikon gabe sitindangi mahita di hanguluan di hangulot ta sonari. Iko kita do boy si tidangi hatani di bata di ngolutta nuaingon amang do dainang. Gabe jolma mahita na mangalehon gogo tudong atajolma. Nanunga madate, nanunga madele di ngoluna, di sarana, di kantor. Ketika kita sudah mendengarkan firman Tuhan ini, marilah kita menjadi penyemangat bagi mereka. Di tempat pekerjaan, di tonga-tonga keluarga, di sudi lingkungan kita managabe pembawa pakirimoni, pembawa damai di tengah-tengah kehidupan kita. Jala amang do dainang, kehidupan kita ini ibaratkan nuaing huga barhomon sahira piano na usang. Upamahom manguluto namang do denang seperti piano na matua nagok orbuk jalanunga sega hauna. Halak nama merinya mak dong dainang dibereng piano na sigay go orbuk debu, pasti dianggap tidak layak lagi, tidak berguna. Jala mungkin dianggap jadi sampah. Alay amang do dainang ati haro seorang maestro, seorang ahli musik mangida piano na sega na king, pasti yang dilihat dari piano usang itu adalah harta. Ada sesuatu yang perlu diperbaiki di sini. Dan dianggap sang ahli musiki piano gabe sampah, pasti akan diusahakan diperbaiki. Jala molo dibereng napistaria mang do denang, pasti dipature naking aka senarana putus, dipayes aka orbukna, dipature aka hauna sega, jala na rumikot, kembali dihidupkan piano naking marhite-hite jari jemarina, dimainkan kembali piano na sega naking gabe sebuah alunan musik nama say tabu begion. Ramang do dainang molo di ida portibion hamu songon piano na segay unang madele hita, unang madate hita, unang merasa dang berguna hita mang do dainang alay tapar nguluon maon gabe semangat di hita mang do dainang tab kubar huma sang maestro musik naking debata tabaya koma kita adalah benda klasik yang ada Tuhan yang menyertai kita, ada Allah yang menuntun kita, memperbaharui kita untuk kita lebih hidup baru lagi. Jala taluas mamang do dainang tangani debata nama jama nguluta, jala taluas ma hosana mabaen hita gabe maredde muselau pasangap warna. Amang do dainang di minggu judi kaon nama buan berita hamonangan tu tonga-tongata keadilan di debata di pataridahon marhite-hite naking hosana na mangulu mana pangulu kita muse. Alanya amang do dainang unang mahita menyerah di rurah holi-holi na masaki. Jangan kita menyerah di tengah-tengah pergumulan kita. Taingot ma debata nung gabe spesialis laho pake heo kita kana mate. Jala borhat maitamang do dainang sian ingananon marhite-hite haporsyon na baru. Ia debata mga leon tondi hangoluan tusude halak na marpakirimon holat tuibana. Debata mga lehon tondi hangoluan tusude halak na marpakirimon tuibana. Natape holi-holita marponggola namang do denang alay molo marpakirimo kita jala malos di patubu do musi aka holi-holita na sigay jala ngolu na hampanag jala dileo mahita ngolu na ibaru molo tapangasaon ni sude tu kuwaso ni debata marhita-hita turpukton borhat mahita gabe sibuan pakirimon tu tonga-tongata pinuji ma Tuhan seleono hosa sian nuaing sa tu saliling-liling na
Amin. Martang yang mahita. Aliri batama nausubah hami upuji hami di Banua Gijang para siroha jala perdengkan bahasa nasumurung upuji hami jalo pasangat hami magwarmu di minggu sadarion ali Tuhan di minggu judikaon alohodo de bata seleonton di hanguluan di ngulu nami mula tema di hatam nanungahu bigi hami alane Tuhan saya ajari mahami lahomar pakirimon tu ton dinai baru nasyakoi pakehe mahami syanaka hagugutan nami songon haka holi-holi na masak na pinangulumu se ali Tuhan ditikyon rodo hami sandor wasni haka bibici manggis mambuas sudi akapar nguluan nami akapar kilon nami itu adupanmu pasu-pasu masude akarwas mali Tuhan mulai syanaka dadanak remaja pemuda akan tua-tua satu akalan sia leon mahakipason leon magugu jala leon malas ni roha namar hahonan tuho ali Tuhan asa totong hami mardalan di bagasan haporsyaon utang eko kami masude aka program pelayanan ni haga bebici manggis tujulon narion ali Tuhan pasu-pasu maka parhaladom pasu-pasu ka padita songsonya ka ruasmu ka pengurus dewan serta seksi-seksi nadong lehon mahapistaran habisukon doton di namarsada ni roha asa sude ulaun pelayani gabe pasu-pasu jala bui pasangap warmu tujulan nami oleh Tuhan nunga dipotoho sude aka pergumulan ni rosmon oleh Tuhan marurupan mahami tuho lao hutangyo kami aka dongan nami khususna kana marsahid na subuihu gare hami marsada-sada baginon nami oleh Tuhan homa nama jama nagabe mual hanguluan tunasida jama manasida marhite-hite tangamu nabadiai lehon hamoluan hamalumon na siyako jalapatugu haporsyon na sida diaka ruasmu pela Tuhan na bergumul di ekonomi nang usaha lehon mapitu rezeki na baru pasu-pasu aka ulaun di tangan ruasmu jala paru kilon di parhepengo pela Tuhan bahe mai gabi hira-hira haluaun tu tonga-tonga na sida diaka keluarga pela Tuhan o mana mangaleon pasadani roha di keluarga nami ganu marsada-sada do diaka yanakon baema jamu nami ganu marsada-sada Tuhan gabe inganan na mardame di tonga-tonga nami songsoni aka yanakomu aka namar sikola do pele Tuhan leho mahabisukon tunasida asa gabe anak nahasialaan sida jala soni itu aka ruasmu pe na mangaluluya karoka ni sitondi homale Tuhan na mga lehon rokap ni sitondi napas na satu tulomono ni roham ami peli Tuhan mambuan lastin rohan ami tuho pasu-pasu maka ruasmu na marulang tahun di minggon akan baru merayakan ulang tahun kelahiran songsoniaka yang merayakan ulang tahun pernikahan bain mai gaibe tanda habasoranmu di tonga-tonga nasida leoma lasni roha tu nasida le Tuhan asa marhite-hite lasni rohai boy nasida gabe haboran di pasu-pasum tu dongan najolma songson le Tuhan tu saminggon akaulon nami naneng ro sudi aka usaha karejo dohot kegiatan ni ruasmu hagabe pecimanggis upasat hami mai tu tanganmu homana manguluhon lakanami saminggon le Tuhan nambambuak kami tu dalan hatuaun jala padoma hami aka mara dohot pangujunan nama bain hami mardosa alabain masudi aka panggulunam le Tuhan marlasni roha tujulan narion salai sudi le Tuhan saya sama dosa salon nami nagudangi asalam tama hami gabe haboran di pasu-pasum unang luas dosa nami gabe ambulang di pasu-pasum ingot mahami le Tuhan alani asini roham jala ramoti mahami gabe paranganmu nagugu mengadupi purtibion sudi pangedon nami oleh Tuhan upasangat kami matu di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami hukut mandok muliate amin. Mari demai hita hukut tapapungu peliata
Ale debata aman namin na di banua gijang. Hodo harorani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami mas yan nanilihon mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na hus-hus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hasyang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mo lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di bawah gijang, saya pinorbedia maguarmu, sero maharajaonmu, saya saut malu menuruham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata bohina tuhita saya asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata bohina tuhita. Saya di pasaron tod di perbadia ma todina tuhita. Amin. Hari Minggu madita salutna. Nang video ini video nomor be. Holong di tangan mi mano gua
dan darah